Püha Matteus. Matteus on tõenäoliselt kirjutanud esimese evangeeliumi aastatel 60-90. Andmed tema kohta pärinevad Uuest Testamendist. Arvatavasti sündis ta Galileas. Ilmselt oli ta tölnerina juutide hulgas põlu all. Kuulnud Jeesuse kutset, jättis Matteus oma ameti ning ühines jüngritega. Algselt kirjutas ta nähtavasti aramea keeles, kuid vanimad säilinud tekstid on kreeka keeles. Matteuse hilisemast elust ja surmast pole midagi teada. Pärimuse kohaselt jutlustas ta Juudamaal, Pärsias ja Etioopias, kus ta märtri surma leidis. Tema põrm viidi Bretanniasse, kust see hiljem Salernosse viidi.